Hello. Yang digoyang-goyang yang. Tut, tut, tut. Ayo kita berdangdut. Jali, yang bener apa Lah, Jali? Jali. Jatuh nih Jali. Ini motor saya ini kagak Ke sono lu. Kagak bisa lurus, Po. Masya Allah. Ini bukannya rumah gua ini. Lanjut ke kiri aja, Po. Ini makanya salah bantal nih motor saya, Po. Yang bener, yang bener. La ilaha illallah. Emang badan gua gendut banget. Ya, bukan gitu, Po. Nih, motor saya ke kiri mulu, bukan apa tuh? Lah makanya lurusin, Wah, lurusin. kagak Jatuh bisa, juga nih, jatuh juga nih. Gua kagak bayar nih. Kagak bisa, Po. Kagak bisa ini. Motor lu ngapain sih ke sana mulu? Kagak bisa, Po. Ini, Po. Nih motor saya kayaknya belum Aduh, servis ini. gimana sih, Po? Stangnya. Naik motor belajar emang? Hah? Naik motor belajar? Ngapain mata lu ke sana mulu? Kagak nih, Po. Kayaknya emang motor saya kagak beres, Po. Bawaannya ke kiri mulu. Ke kiri apa hubungannya? Ke kiri, ke kiri. Emang lu nya aja. Dasar mata keranjang lu. Kagak, Po. Emang aja nih motor saya belum diservis. Kayaknya mah pentilnya kendor ini, Po. Makanya setengah ke kiri mulu. Apa hubungannya pentil sama setang? Lah, tawan siapa sih sama saya sama motor? Belagu banget sih, bang cewek begitu aja lu pakai diliatin lu. Emang gua kurang bagaimana sih? Kurang gua kayak gimana sih gua? Ah, Lah kurang kok ilah. Jauh. Ya ampun, itu mah cewek masih muda, gua nih yang udah pengalaman. Ngapain lu ngeliatin dia? Lah justru yang mudaan, Po. Nih, mendingan Empok jalan kaki dah, hitung-hitung olahraga tuh. Biar pada Banyak kencang tuh, Rat. alasan lu kan lu ngojek lah. Lah stang saya nih error, Po. Bener dah, no. Error, Bona pengen ke kiri error. mulu, pengen ke situ mulu, Po. Cewek kayak gitu aja pakai diliatin. Dasar ganjen lu. Emang gua kurang apa sih, Li? Maksud, emang body gua kurang bohai? Hah? Emang gua kurang cantik gitu? Hidung gua mancung, mata gua sipit. Wah, kalah jauh lah, Po. Lah, lihat apa tuh? Dia mah muda, lah, Empok masa lu. Jangan menghina Kagak lu. begitu. Gua pernah cakep lagi mudanya. Sekarang aja gua dianggap tua, dianggap jelek ya. Nih, makan nih, makan nih. Gua jadinya gua jalan nih. Lah, ini ngapa saya dikasih kangkung? Lu banyak alasan sih. Ongkosnya Gua mana? males, ah, bodo amat. Wah, lah bukan main, nenek-nenek nyap-nyap aja. Gua kasih kangkung, mau gua oseng nih rumahnya nih. Nih, cewek cakep banget dah. Buru ganteng kita ini. Kangkung bener kita. Kita kudu rapi ini, kudu rapi. Halo, Neng. Halo, Aa. Deh kan aja. Sendirian aja nih, A, beresin warung. Waduh. Apa minta ditemenin kali? Aa mau nemenin Neng. Gak mau nemenin sampai subuh ya kagak kepengapa kita mah. Abang boleh kenalan? Boleh atuh, A. Sama namanya? Namanya saya teh Neni. Neni? Namanya bagus. Sama orang bagus nih. Ada panggilannya? Ada. Apa tuh? Panggil aja Nen. Nen. Wow. Pusat. Cocok banget ini, Pak. Nen. Ini pengen Nen. Dagang apa ya? Ada kopi, ada susu. Ah, mau yang mana? Susu. Susu gede boleh tuh. Hah? Kopi susu maksudnya. Jadi mau kopi apa susu? Susu aja nggak apa-apa deh. Kopi susu juga nggak apa-apa. Kopi susu teh Nen. Ya udah tuh. Neni bikinin dulu ya. Ya, boleh dah bikinin. Tunggu ya, A. Iya. Buset. Pengen gue tewak kayak deh. Enak kali kalau bungkus nih. Entah nih di warung kemarin mah. Sialan. Motor aku udah jadi belum? Mana si Jali? Nah, lapor banget ini gua. Apanya lagi sih? Duit udah, apa udah kagak jadi-jadiin. Cuy. Nggak Jali nggak? Jali, Jali sampah. Jali kang ojek. Ingat nggak? Umroh kali dia. Hah? Umroh? Umroh, heeh. Kapan? Kemarin. Kemarin? Mm-mm. Buset, si Jali umroh kagak bilang-bilang sama gua ini. Lah emang lu bapaknya? Lah gua mau nagih utang. Tagih sono. Hah? Balik kemari. Terus sama untungnya gua bilang sama lu. Lah lu ngapain nanya gua? Udah gua cabut ah. Gida sono. Assalamualaikum. Salam. Si Jali. Ah, bocah kejantak bener nanya gua. Jali. Au, siapa? Jadi gimana? Kenapa jaket AA teh meni kotor kayak orang susah? Orang susah? Heeh. Neng nggak tahu ya. Di sini yang punya AA. Wah, AA mau saya di mana-mana. Ya. Ya bukan gitu maksud Neng teh. AA teh susah dilupain. Bisa aja lah. Iya. Bang Iman. Neng bisa buat gombal. AA jadi mayu ini. Aduh. Neng sendirian aja di warung jaganya. Sendirian Aa teh mau bantuin. Lah boleh. Ngaduk-ngaduk apa juga nggak apa-apa dong kita mah. Ya udah tuh bantuin ah nanti ya. Boleh. Sampai tremor kita. Susunya manis banget. Deket-deket nggak apa kali. Neng wangi banget dah. Bukan main, abang jadi betah ini. Ini mau kemana sih, Neng? Neng mau nyuci piring dulu di belakang ya. Nyuci piring lah, sini dulu apa temenin AA. Kerjaannya masih numpuk, A. Kerjaan numpuk, ntar aja tuh. Yaudah, Neng nyuci piring dulu ya. Ya, Neng. Aduh. Gagal lagi gue sialan. Tapi gak ngapa-ngapa dah. Wangi banget. Susunya galak, sampai nyelip-nyelip katanya, Mak. Luar biasa. Aduh, mantap bener. Buset, dah si Jali ya rumahnya gue cariin di mari. Si curut lagi datang, suwe banget. Ah, ngapain? Agak mana kek? Buset. Gue cuma ngacir aja nih. Agak udah, gue marah sama lu. Mana aja lu? Mana? Kemana gua? Gua cariin di kosan nggak ada. Di pangkalan nggak ada. Rupanya di sini lu. Ya, gua udah cari-cari, emang gua hilang. Orang gua di mari. Tadi kata orang pangkalan, lu katanya pergi umroh ya? Lah umroh apaan? Siapa yang ngomong sih? Lah, lu umroh kagak bilang sama gua lu. Lah gua bilang apa? Lah gua umroh bilang sama lu, gua lu. Setidaknya kan gua sebagai kawan yang baik itu. Kentut. Nah, terus mana oleh-oleh buat gua? Hah? Oleh-oleh? Iya. Oleh-oleh apaan? Oleh-oleh yang dari Mekah itu. Kan lu habis umroh, kata orang pangkalan tadi. Gua di sini dari tadi nih. Gua ketemu lu, gua tahu. Kerupuk, mau kagak lu? Alah, mana udah. Air jam-jam kagak ngapa gua mah. Jam-jam air comberan mau lu. Ngomong mulu. Jam tanah sini. Buset, depan kena ada udah. Mana oleh-oleh musuh gua. Lu romannya lagi puyeng banget nih, gua tahu. Iya, puyeng. Gua bawa gitar, ngamen nyanyi becus kagak. Ya elah. Laper gue iya. Pas main gitar ke senar putus mulu. Ini baru ganti gua. Baru ganti lagi, gitar lagi. Oh, gak malu lu perempuan. Lu mending ngopi sono. Ngopi. Iya, ada. Lah ada. Pesenin apa? Buset, merentah bocah. Gua kagak bisa ngomong ini. Ngomong, lu tuh ngomong. Iya. Lah usah macet. Pak. Pak, kopi, Pak. Ya, kopi ya. Balik ya. Lah ngopi. Mau kopi? Ya. Ya mati dah. Lah. Lu ngapain lu? Pantes aja lu nongkrong di mari. Rupanya ada bola blitri nih. Buset, kotor. Macam-macam. Cedekan gue nih. Cedekan. Kagak berlaku udah, gue mau kenalan lu. Si Aa teh mau nikah Kasep. Ini emang tuh. Kasep pak kuda, eta mah sih. Entut, kasep. Kalau gitu nggak jadi kopi dah. Apa, A? Susu putih ada. Ada. Susu. Ya udah tunggu ya, A. Neng bikinin dulu ya. Bapak. Kita kan belum tahu ini. Biar kenalan. Oh. Biar kenalan, oke? Lu kalau ditanya biasa banget bocah, namanya lagunya kerak banget. Lu ngapain dulu? Kenalan gua, udah diem aja. Nama saya teh Neni. Neni. Panggilan. Jangan lama-lama, Kenalin. Iya. Alah, lu udah kenal. Kenalin. Panggil aja Nen. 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 Hah? Wow. Nen. Nama AA. AA Jamal. Aja mah. Neng, jangan lama-lama. Udah sana, lagi ambilin. Yaudah, iya, ini bikinin dulu susunya ya. Iya, jangan susu. Sarden ambilin. Nih, A, susunya udah jadi. Susu putih. Apa tadi ngomongnya? Apa? A kasep. Tahu kasep apaan? Kasep pak kuda loh, maaf. Bodoh amat lu. Susu ya? Susu, tapi belum diaduk, mau Neng adukin sekalian. Itu cocok, boleh diaduk ya? Ya tuh. Jangan mangkak apa, orang ngaduknya dewek. Ya elah bocah. Ya. Udah, terus lah. Mandang atuh, lihat gua nih. Cedekan gua. Bocah kagak niat gua pisan. Iya, dingin itu susu gua lagi diaduk. Pulen banget lagi. Bocah. Terus Neng. Terus Neng. Terus Neng. Udah gua 2 bulan Neng aduk ya. Abang tuh begini. Gimana yang bereaksi? Di mana lu ah? Nih, susunya udah Neni adukin. Iya, kasih tuh. Biasa aja, Pak, biasa aja. Si Ati bawa gitar. Nah, iya ini. Bawa gitar. Kebetulan Ati artis. Oh. Kentut, artis. Pengamen PA dia mah, Neng. Susunya boleh minum. Susu minum dulu, ya. Keburu dingin. Iya, udah diaduk belum? Udah. Gua sumpahin basi. Salah. Salah, Iya. Biasa aja, gua sumpahin basi. Basi. Enak ah susunya. Enak gurih ini. Lagi ya. Tuh, begeter Sumpahin basi, sumpahin basi. Enak, enak, enak. Aduh, susu manis, biar neng tambah manis. Aduh. Ngomong-ngomong, ah, Neng teh kan di kampung suka nyanyi. Nyanyi. Ayo tuh. Da aku mah apa atuh jatuh cinta galau melulu. Tapi ngomong-ngomong suara Neng itu bagus. Bagus, bagus banget. Ditanya gua taplak. Bagus. Bagus. Bagus banget suaranya, adem kayak bener. Nanti malam Siap sih. jadi artis belum? Siap pokoknya ntar rekomendasiin. Jadi artis. Jadi artis jadi gila. Gimana Pak? Gua mau ngerak. Nanti malam sih enggak? Nanti malam enggak kayaknya. Enggak. Enggak. Ikut AA yuk Mana? Kemana, A? ke Cipinang. Nah, ngapain Cipinang lu? Hah? Ngapain, A? Cipinang kau dengan bismillah. Pantesnya kalau diseruput enak ini. Mana yang diseruput air teh? Itu semangka. Semangka. Kenapa semangka diseruput? Semangka mah dibelah. Iya ya. Ngapain semangka diseruput? Iya, maksudnya belahannya dibelah semangka. Kan ART tuh udah punya ibu RT. Waduh, istri saya udah mati. Hah? Innalillahi. Udah lama istri saya mau mati. Tahu kapan? Sampai lupa saya matinya kapan. Dia gantung diri. Iya, gantung diri di pohon cabe. Maaf ya Pak RW, jadi Neni tuh jadi nggak enak jadi ribut-ribut di sini. Nggak apa-apa. Ya udah duduk dulu Pak RW. Iya. Nah, omong-omong, Dik ini masih single ya? Single Pak RW. Oh, sama dong dia dong. Pak RW juga masih single, jomblo. Istrinya? Istri Pak RW? Istri Pak RW mati gantung diri. Gantung diri? Iya, mati gantung diri. Oh, sama. Kayak Pak RT gantung diri juga.